Já, ja, sem ég voru að ráða nýjan þjálfara Davíð Smára, bara hvernig svona lístir á þessa ráðningu? Mér líst bara gríðarlega vel á hana. Við hérna hefum svo sem ekki ráðið hann ef okkur ekki lítist vel á það, þannig að við erum bara sérstaklega á þessum tímapunkti mjög ánægðir með þessa ráðningu. Bindum mikla vonir við Davíð Smára. Gunnar Heiðar Þorvaldsson stýrir liðinu náttúrulega á síðasta tímabili. Hvernig svona fannst þér árangurinn undir hans stjórn? Ég held allir sem að svo sem fylgdist með vestra liðinu að árangur var náttúrulega fyrir neðan væntingar. Við endum náttúrulega í 10. sæti en Gunnar náttúrulega kemur inn í þetta á erfiðum tímabóndi og fær ekki mikinn undirbúning og ég myndi ekki skrifa gengi liðsins á Gunnar Heiðar. Gunnar er flottur maður og toppþjálfari og hérna reyndi að spila þessi bestu úr sínu spilum en það var einkenndi okkar lið í sumar að það var mikill óstöðuleiki. Við vorum upp og niður og áttum fína leiki en duttum svo mjög niður inn á milli. Þannig að ég held að með þessari ráðningu, Davíð náttúrulega flytur vestur á Ísafjörð, fær meiri tíma við liðinu, hvort sem hann náði fleiri æfingum við liðinu, en þetta mun klárlega hjálpa til. Vist náttúrulega þjálfara á mjög slæmum tímapunkti fyrra og svona erfitt að ráða þjálfara inn á þeim tímapunkti. Er ekki gott að ná klára þetta á góðum tíma núna? Jú, það er það. Við náttúrulega lendum í gölvið vesinni í fyrra þegar Jón fer og hérna en Gunni kom og í raunni bjargaði okkur en það er mjög gott að vera búin að klára þetta á þessum tímapunkti þannig að við þurfum ekkert að fara að draga það einhver fram eftir vetri. Hvað var svona sem heillaði við Davíð Smára að fá hann inn í þetta starf? Davíð Smári er bara fyrsta lagi karakter sem ég fíla alveg gríðarlega vel. Hann er ótrúlega metnaðarfullur. Liðin hans eru, þú veist, enginni þeirra eru bara þvílíkur, dugnaður. Þeir eru vel skipulögð. Ég veit að hann vill spila góðum fótbolta. Hann er ótrúlega bara metnaðargjarn. Mér leist vel á hann, en eftir við fórum að spjalla saman og fundum, þá leist mér ennþá betur á hann, þannig að við erum vestramenninu gríðalega ánægð með að fengið Davíð Smára sem þér alveg leist. Í gott líka, hann skuli flytja á Ísafjörð og taka þetta svona all in? Jú, ég meina það er bara þvílíkt fagnaðarefni að það hafa náttúrulega ekki margir þjálfarar eða bara aldrei neinir þjálfarar sem hafa stýrt vestra verið búsettir á Ísafjörði, allan í minni tíð. Þannig að þetta er klárlega skref fram á fyrir okkur að fá mann sem er tilbúin að koma á svæðið og það spilar alveg hrikalega stór rulli í þessari ákvörðun. Sko. Þetta er marga þjálfara áður en svona þessi ákvörðun var tekin? Nei, við rættum ekki við marga þjálfara. Við spjölluðum lauslega við tvo þjálfara fyrir til Davíð. En þegar við eins og sé settist niður með Davíð og bara heyrðum hvað hann hafði að segja og okkur fannst hann í rauninni smetla vel við, bara í hreinskilni. Ég gerði aldrei ráð fyrir að Davíð yrði á lausi vegna því ég held hann yrði bara í kortrengjum fór yfir, ef ég hafði segja alveg þess. Svona leikmannhópurinn, er það eitthvað breiðar að skoða að styrkja hann eitthvað? Við erum svo sem bara, eins og sé, erum að byrja þessa vegferð. Leikmannhópur vestra í fyrra finnst mér bara góður. Þú veist, það eru mikil einstaklingsgæði í hópnum, bæði ungir efnilegir strákar og reynslumeiri menn. En það vera klárlega einhverja breytingar á liðinu og við svo sem gerðum það vísvítandi að við ætluðum að skipta um þjálfara. Þannig að við ákveðum svona að bíða með marga leikmenn sem eru með lausa samninga upp á að nýr þjálfari þá getur haft einhver að segja hvaða leikmenn kom inn. Hver er svona markmiðin fyrir næsta tímabil? Ég er bara rólegur sko, við verum bara að sjá hvernig veturinn þróast og við bara setjumst niður í apríl og sjáum hvernig undirbúningurinn hefur tekist og metum stöðuna bara þá, hver markmiðin sumarsins verða. Það er náttúrulega breyting á lengjadeildinni við næsta tímabil, svona úrslitakeppni í lokin, hvað svona finnst þér um þá breytingu? Mér líst bara vel á hana. Ég held að þetta sé eitthvað sem að allan að gæti hjálpað okkar liði. Við erum oft svolítið rólegir af stað en erum yfirleitt komnir á gott skrið svona seinnipart sumar, þannig að ég myndi telja að þetta myndi hjálpa okkur frekar en ekki. Takk hérlega. Takk.